Nongeye kubaramutsa no kubaha ikaze mwese banywanyi bacu mubana natwe mu makuru n'ibiganiro vya misi yose tuba twabatunganirije. Hari iyindi nkuru y'umubabaro idushikiye kano kanya y'umunyagihugu ahejeje kuraswa n'igipolisi. Ni inkuru ibabaje cane idushikiye kano kanya, turaza kumenya uyo arashwe n'igipolisi yagirizwa iki canke se arashwe mu buhe buryo. Ni amakuru adushikiye akaba rero avuye mu gipolisi nyene iyo nkuru y'umubabaro, igipolisi gihejeje kurasa umuntu ndetse tukaza no kuraba ukungene arashwe nico yoba yagirizwa. Sivyo gusa kuko turafise izindi nkuru ziriko ziravugwa hirya nino mu gihugu cacu c'Uburundi. Uwurongoye FNL nawe yinjijwe ibohero arapfunzwe yagirizwa iki? Ivyo navyo turaza kubimenya murano makuru. Uyo rero apfunzwe akaba ari uwurongoye FNL ku rwego rw'intara. Turaza kuraba izindi nkuru ziriko ziravugwa cane hirya nino ngaha mu gihugu, hakaba rero ari amakuru yose arabana n'agateka kazina muntu, umutekano ndetse n'izindi nkuru zose ziriko ziravugwa na cane cane inkuru zirabana nyene n'umutekano ndetse n'agateka kazina muntu, ndetse tukaza no kuraba izindi nkuru ziriko ziravugwa muri politike. Izo rero ni zimwe mu ngingo nkuru nkuru amakuru yacu ari buze gushamikirako. Kuri wewe utarafyonda subscribe, nkaba nakubutsa yuko imbere yuko tubandanya wobanza ugafyondako, maze igihe cose turonse amakuru mwene nkaya ukaraja uba mu ba mbere bayaronka. Wejeje gufyonda subscribe rero uraba ubaye umunywanyi wacu, reka rero ndaguhe kaze. Ndahe kaze kubabana natwe bari ngaha mu gihugu c'Uburundi, ndazi neza yuko muri abanywanyi bacu kandi mukunda amakuru n'ibiganiro vyacu. Reka kandi nkenguruke kuri wewe ukurikira amakuru n'ibiganiro vyacu uri mu bihugu vy'ababanyi, igihugu cibanyi ca Congo, igihugu cibanyi ca Tanzania, igihugu cibanyi ca Uganda, igihugu cibanyi c'u Rwanda, n'ahandi hose uberereye, ndaguhaye ikaze cane muri ano makuru. Ndakengurutse ku banywanyi bacu babana natwe bari ku migabane y'amakungu, umugabane wa Aziya, umugabane wa Amerika, umugabane wa Oceania ndetse n'umugabane wa Buraya, mwese ndakengurutse cane muri ano makuru. Ano makuru yacu dushikiye uno mwanya rero reka tuyatangurire ku nkuru y'umubabaro yoyo ahejeje kuraswa n'igipolisi, bivugwa yuko ngo yariko agerageza gutoroka canke se gucika igipolisi nk'uko amatoza avyerekana, ariko icerekana neza yuko uyo muntu yoba ivyo yagirizwa atari vyo, na cane cane yuko turubuze kuraba uyu mupolisi yamurashe n'ukungene arashwe n'ico yoba yariko aramuhora. Umuryango w'umuhisi Mwoshi Huseni niwe uri mu mosozi inyuma y'umubabaro batewe nuko uwo muntu yarashwe nyene Mwoshi Huseni. Kuri ubu uyo muryango we ukaba urababazwa n'ingene abapolisi b'u Burundi bihutira kurasa niyo bidakenewe. Woba uri kuriyumvira vyoba vyagenze gute canke se imvo zatumye araswa n'izihe? Hari umugabo yitwa Mwoshi Huseni akaba yaheruka gutaha i Burundi. Abiwe bavuga ko rero ngo yarashwe ejo kw'igenekerezo rya 17 Munyonyo umwaka w'2020. Amatohoza n'amakuru yacu arerekana neza yuko yagerageje canke se ivyo vyabaye mu gihe yariko agerageza kurira uruzitiro rwa BCR i Bujumbura. Abiwe rero bakavuga ko yari afise ingwara yo mu mutwe yahora rero iza iravyuka. Muri rusange bakaba batumva ingene igipolisi cihutiye kurasa umuntu ku murango izuba riva kandi ata n'ikigwanisho yari afise. Uko vyagenze rero, umwe mu muryango w'uwo muhisi. Yamenyesheje n'agashavu kenshi ati: "Ndafise umubabaro wo kubamenyesha ko twabuze uwacu yitwa Mwoshi Hussein, yaheruka kuva gutahuka i Burundi avuye muri Afrika y'Epfo, akaba yari afise akagorane ko mu mutwe, none yaraye yishwe arashwe n'abapolisi ariko agerageza kurira urupangu rwa BSR. Yarafashwe ejo isaha 9 y'umurango, aho rero yahambwe uno munsi, bivugwa nyene yuko yahambwe amaze kwicwa." Abandanya agira ati: "Nashaka ko mudufasha gutera ivyatsi iyo ngendo y'abapolisi yo kurasa umuntu wese, kandi bashobora kumufata hama rero bakamusambisha. Nivyo yaragwaye, ariko ntawutegerezwa gupfa gutyo." Ibi vyose rero ngo bikaba vyababaje umuryango wiwe cane nk'uko vyagenze. Mu bindi bihugu ikintu nk'iki categerezwa gusigurwa uko cagenze, ariko nk'uko vyama i Burundi, igipolisi kirinumiye nk'uko ubuzima bwoba butagira agaciro, nk'uko igipolisi coba gifise uburenganzira bwo kwica uko gishatse. Umuryango rero w'uyo Hussein ukaba uri n'umubabaro mwinshi ukungene uyo muntu yarashwe mu buryo budasobanutse, bikozwe n'igipolisi muri rusangi. Yo nimwe mu nkuru z'umubabaro zariko ziravugwa cane, ariko mu yandi makuru ariko aradushikira arerekana neza yuko hari uwurongoye SNL kugwe FNL, murambabarira, ku rwego rw'intara, nawe yinjijwe ibohero, apfunzwe, arapfunzwe kumvo muri buze kumenya muri ano makuru. Akaba rero nayo ari amakuru ngira ngo ushitse ko ingingo imwe imwe, na cane cane yuko muzi neza yuko turi aba mbere mu kubakorera inkuru zitohojwe kandi zitojwe n'abahinga, ya makuru aba yaranyegejwe, ya makuru utazokwigera uronka ahandi ahariho hose. Inkuru idushikiye irerekana neza yuko muri Karusi uwurongoye FNL ku rwego rw'intara apfunzwe mu iperereza, ndetse kuva mu mpera za gitugutu. Uyo afunzwe yitwa Ezekiel Ndayisenga, akaba arongoye FNL mu ntara ya Karusi, intara yo hagati hashira ubuseruko bw'u Burundi. Apfungiwe mu gasho k'igipolisi ku mugwa mukuru w'intara kuva kw'igenekerezo rya 29 gitugutu. Muri rusange rero akaba apfunze mu buryo muri buze kumenya muri ano makuru. Uyo mugabo ntarigera arengutswa gushika ubu, haba mbere y'umucamanza canke se imbere y'inyamiramabi. Abiwe rero babona ko iryo pfungwa ridakurikije amategeko, kandi ko bagasaba ko yorekurwa. Ndakwibutse yuko kuva kuwa kane igenekerezo rya 29 gitugutu umwaka w'2020, Ezekiel Ndayisenga yungururijwe mu gasho k'igipolisi ku rwego rw'intara Karusi, aho apfungiwe iminsi 2. Imbere yaho yari yahamagawe n'abakozi bo mu iperereza ku rwego rw'igihugu ku mugwa mukuru w'ubutunzi Bujumbura. Yararengukijwe rero imbere y'uko afatwa agishika i Bujumbura. Abo mu muryango wiwe bariyamiriza iryo pfungwa umwanya muremure kandi hadakwije amategeko, bakavuga ko kandi idosiye yiwe atakirimwo. Umwe mu babitwiganiye yamenyesheje ati: "Ntarigera arengutswa haba imbere y'inyamiramabi canke imbere y'umucamanza." Ivyo bikavugwa nabiwe, kandi babona ko ipfungwa ryiwe rirenza iminsi 20 ridakwije amategeko. Bakaba bamenyesha yuko basaba ko yorekurwa, bikaba bishikirizwa n'umwe mu bo mu muryango wiwe. Mu Burundi igitabo c'ivyaha bijanye n'ubwicanyi n'ayandi mabi kivuga ko ata muntu n'umwe akwiye kurenza indwi 2 mu gasho kaba k'igipolisi canke akandi kose gakoreshwa n'intwaro. Ezekiel rero Ndayisenga n'umwe mu baserukizi b'intara mu mugambwe FNL bari bashize umukono ku rwandiko rwashizwe ahabona rufise intumbero yo gutembagaza Jacques Bigirimana, umukuru w'uwo mugambwe. Uwo yama rero acuditse ibihe vyose na CNDD-FDD, yishuye Pacifique Nininahazwe aharanira agateka ka muntu, yatabajwe ko umushingantahe Ndayisenga akurikiranwa ndetse no kubesha, akongera agakoresha impapuro z'ibinyoma. Amakosa ava mu gipolisi, amasoko muramparira ava mu gipolisi co ngaho nyene Karusi aremeza ko uyo mugabo yoba apfunzwe kubera ko yarangije cyangwa se yagararije Jacques Bigirimana, bivugwa yuko we n'umugambwe wa FNL ukorera mu kwaha kwa CNDD-FDD, ndetse ivyo ukora vyose ukaba ubikora uri mu ntumbero y'ivyo CNDD-FDD yipfuza. Bamwe bavuga yuko nyene uwo Jacques Bigirimana nawe yoba ari umukozi wa CNDD-FDD mu buryo bunyegeje. Ni mu gihe umugambwe CNDD-FDD uriko urahimbaza indwi yahariwe umugwanyi kuva kuwa mbere w'iyi ndwi gushika kuwa gatandatu genekerezo ya 21 Munyonyo, wabonye akaryo ko kugaruka ku vyo wahoze ari umuhari w'abahutu urwanya ubutegetsi, naho waciye kugira ngo ushobore gushira igihugu ku masezerano yo guhagarika intambara kuva mu mwaka 2003, ubu ukaba uri ku butegetsi. Umukuru w'igihugu wewe yaciye aboneraho akaryo ko gutera akamo urwaruka rwa CNDD-FDD rufatwa nk'akagwi n'ishirahamwe ONU ngo bagwize amarondo y'ijoro ndetse no kukizura. Bikaba vyabaye aho hariko haraba ibirori vyo kugurura indwi yahariwe umugwanyi. Muri rusange rero hari ku cicaro gikuru c'uwo mugambwe ku mugwa mukuru w'ubutunzi w'u Burundi Bujumbura. Umutumire mukuru akaba yari Evaristo Ndayishimiye arongoye igihugu, akaba n'umunyamabanga mukuru wa CNDD-FDD, imbere y'abanywanyi benshi ba CNDD-FDD n'abawushigikiye. Yaragarutse cane ku kahise k'uwo mugambwe wahoze ari umuhari witwaje ibigwanisho urwanya leta, aca avuga n'uruhara yagize ubwiwe kugira ngo hashigweko igikumu ku masezerano yo guhagarika intambara hagati ya leta n'uwo muhari mu mwaka 2003. Ntiyahengeshanyije rero gusaba imbonerakure kwinjira irondo mw'ijoro, vyanagiye bikunda kwiyamirizwa cane. Ati mushaka ndababwira umwansi, mwumvise umuntu azabaza igituma umuntu aterama mu menyo ko ari umusuma. Muzokumva abantu bashaka kubuza abarundi kwirarira. Ntimurumva abantu bavuga ko imbonerakure ari mbi kubera zigira irondo. Menya ko umuntu abivuga ari umwansi, agira ngo aronse aho amenera, mugira agira aronse aho amenera aca asanga haracunzwe, akitwa umwansi kugira ngo aguce intege ashobore kwinjira. Nagomba ndababwire mwebwe mbonerakure, mushirire, duhingire, dukingire umwansi, dukingire umwansi. Niko umukuru w'igihugu yavuze ashimitse. Muri rusange akomegwa amashi menshi cane. Kubwiwe umuntu yanka amarondo canke se umuntu yanka amarondo y'ijoro ngo ni umwansi ashaka gutera igihugu. Ndayishimiye akaba yavuze ko mwibwirizwa shingiro rihamagarira muri rusange zina murundi wese gukingira igihugu ciwe ndetse no kubungabunga ukwikukira kwaco. Abaharanira agateka kazina muntu nabo nyene n'abamenyeshamakuru batungwa urutoki n'umukuru w'igihugu Ndayishimiye Evariste, nk'uko yagiye akunda kubigaruka ko umuntu wese ategerezwa kubazwa ivyo yoba atarakoze canke se yakoze birabana nuko umutekano w'igihugu. Umenye ko rero ngo umwansi ariko ngo arategura gutera Uburundi, hanyuma ngo ntuvunira akagohe abarundi ngo naco ni icaha, ngo ntushobora kuvuga ngo rero ngo nje ndi umumenyeshamakuru canke se umupatiri. Ivyo vyavuzwe na Ndayishimiye. Indwi yahariwe umugwanyi ikaba isozerwa muri komine ya Buhiga ho mu ntara ya Karusi, hagati hashira ubuseruko bw'Uburundi. Gayo rero hamwe mu makuru yariko aravugwa cane ngaha mu gihugu, akaba ari amakuru tuba twatoje twifashishije umugwi w'abamenyeshamakuru bakorera ngaha mu gihugu cacu, akaba ari amakuru utazokwigera uronka ahandi hose igihe cose wafyonze subscribe. Ndagukengurutiye cane, mukanya ndaza ngushitsako n'izindi nkuru ziriko ziravugwa irya nino.